Nā poro e hā o te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai i roto i teie nei parau ʻāpī nā tātou, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. I Tapuaemanu, i Maiʻao, ʻua iritihia te rāhui nō te taepūraʻa i te ʻōmaʻa. Inaha, teie ʻo tā te taiete pūhā nō Maiʻao i faʻaineine nō teie mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti, e nō te faʻaʻoaʻoaraʻa i te mau tamariʻi nō taua motu ra. Te tute i niʻa i te mau māʻa e inu tatiotahia, ei rāveʻa ārairaʻa i te mau maʻi hururau, te mahutaraʻa o te fāriʻiraʻa manihini i te fenua nei, te moni hoʻo, te oraraʻa, e mau tumu parau teie ʻo tei tāpeʻahia nō te pūʻohuraʻa o te mau ʻohipa faufaʻa roa i tupu i te roaraʻa o teie matahiti. Te tereraʻa faufaʻa o Pōrīnetia ʻo tā tātou e tuatāpapa mai e tō tātou faʻatere hou ʻo Warren Dexter. E i te motu nō Manihi, tē tūtonu noa nei te feiā faʻaʻapu pōe pārau e ʻia vai noa ā teie ʻimiʻimiraʻa faufaʻa nā rātou. Tumu parau teie ʻo tā tātou e fānaʻo mai i te pae hopeʻa o teie nei veʻa. Ei iritiraʻa i te mau piti ʻāvaʻe atoʻa, e iritihia te rāhui a tō Maiʻao, ʻia fānaʻo te huiraʻatira i te mau maitaʻi o tā te moana e hōroʻa nei. E ʻite mai ra tātou, tē vai ra te faʻatureraʻa, i te mahana piti ra o te ʻōmaʻa tei taepūhia, inaha teie faʻataʻahia nā te mau tamariʻi o te haʻapiʻiraʻa tāpati, haere mai ai tā te mau ʻutuāfare. Teie mai te mau tātararaʻa mai roto mai iā Mātai Hōraʻi i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia i Maiʻao e Faida Brothers. Tei Vavaroa nei tātou, vāhi faʻaotihia e te taiete pūhā nō Maiʻao, e iriti i te rāhui nō te tahi noa ra tau hora. E noa atu te vari paruparu, e ʻūpeʻa tā te mau ʻutuāfare i rave, ʻāpapa, faʻaʻati atu ai te roto, taepū atu ai te ʻōmaʻa, ʻia iritihia te rāhui, tāpaʻo ia ei ʻohiparaʻa faufaʻa. Tō te mea faʻaotihia, tō te piti ʻāvaʻe te roaraʻa. Iritihia. ʻEiaha rā ia i ʻō nei, e roto ia terā mau roto nā ʻō mai. Mai te peu noa atu e te ʻohipa te pāruita e tē vai ra. E ʻua tanohia tā mau iritiraʻa mai terā, fānaʻo atoʻa ia te pāruita. Kāre atoʻa e tā te ʻoire, mai te peu manihini tā tātou nā ʻō mai, e iritihia ia. I muri mai te tuhaʻa te haʻapiʻiraʻa tāpati, teie, nō nā ʻutuāfare e 87. I ʻō nei te taʻatoʻaraʻa e haʻaputu ai te iʻa, ʻōpere atu ai, hau te mau ʻutuāfare ʻa purara ai, ʻua ʻōmuahia nā roto i te pure, faʻaoti atoʻahia nā roto i te pure, e nō teie hepetoma ʻāpī, iriti atoʻahia te rāhui nō te pāhua. Terā, e hoʻi mai na tātou i Tahiti nei, faʻahiti mai na tātou i te parau nō teie rāveʻa roro uira ʻāpī piʻihia IA, intelligence artificielle. I te fenua nei, rave rahi mau raʻatira haʻapuroro hōhoʻa o tē faʻaʻohipa nei i teie rāveʻa ʻāpī nō te haʻamaitaʻi i tā rātou mau hōhoʻa. Mauhaʻa roro uira nō te tūraʻi i te faito faʻahiahia o tā rātou mau hōhoʻa, mau hīmene ʻaore rā te mau faʻaneheneheraʻa. ʻUa fārerei atu tō mātou pāpaʻi veʻa ʻo Thomas Chabrol i te tahi o teie mau rave ʻohipa, tumu parau rā teie e hurihia mai e Tauhiti Tauniua Musan. Te hīmene, te pāpaʻi, te hōhoʻa e te hōhoʻa pāpaʻi i te roro uira, ʻua ō atoʻa te rāveʻa o te IA i roto i te mau faʻanahoraʻa. Ei hiʻoraʻa, teie ʻāfata rīpene, piahia i te hōhoʻa o te hōʻē o tā tātou taʻata hīmene. ʻUa roaʻa i te taʻata pāpaʻi hōhoʻa roro uira, i te faʻahaʻuti i te vaha e te hōhoʻa mata, taime poto roa nō te tāmaumau te mau hōhoʻa. C'est un outil. Et l'outil n'est jamais aussi performant que la main qui... E rāveʻa noa teie, ʻaita rā tōna faʻaʻohiparaʻa mai te peu, ʻaita e rima taʻata tō muri mai. Mea au atoʻa nāʻu i te hauti ʻaore rā, pāpaʻi te hōhoʻa. Parce que ça me plaît aussi, en fait. E vare iho ā te taʻata i mua i te mau hōhoʻa hāmani. Nō reira, ʻia vai ara noa i mua i te mau hōhoʻa nō te faʻataʻa i te mea tano, i te mea hāmanihia. I niʻa i te hōhoʻa hāmanihia e te IA, ʻaita te taʻata fatu hōhoʻa i huna i te taʻa-ʻē-raʻa. ʻIa roaʻa i te taʻata i te ʻite mata tōna faʻanahoraʻa. ʻUa haʻamaitaʻi te raʻatira haʻapuroro hōhoʻa i te mau hōhoʻa tahito nā roto i te rāveʻa o te IA. Mau hōhoʻa tāna i manaʻo ra e faʻaʻohipa nō te hōʻē rīpene hōhoʻa. Taime atoʻa teie nō te faʻaʻohipa faʻahou mai i tā mātou mau hōhoʻa tahito. Mau hōhoʻa tahito nō te hōʻē oraraʻa o tā mātou i ʻore i ora mai e ʻo tāʻu i faʻaroʻo noa na, nā roto i tōʻu mau metua paʻari. Rāveʻa atoʻa nō te haʻafaufaʻa te ʻohipa i ravehia mai e teie mau taʻata pata hōhoʻa, ʻia pāpū atoʻa iā ʻoe te otiʻa o teie rāveʻa. Hōʻē ā faʻanahoraʻa i roto i te hīmene. ʻUa haʻamata mai ʻo Toariʻi i te hōʻē hīmene i te piana, e nā te rāveʻa roro uira i faʻaoti i te pāpaʻiraʻa. I ʻō nei, ʻua pāpaʻi atoʻa mai ʻoia te tāpaʻo māʻohi, e ʻua hōroʻa mai te iʻa i te hōhoʻa aoreva. ʻUa tāmata atoʻa vau i te rave mai i te tahi hōhoʻa tāviri faʻatiani. ʻUa fifi riʻi te iʻa nō te pāpaʻi mai te hōʻē ʻāʻamu, i te mea, ʻaita tōna e ʻāʻau mai te taʻata. Nō reira, ʻeiaha tātou ʻia haʻapae i te mau rāveʻa ʻāpī, ʻia riro rā ei mōihaʻa nō te haʻamaitaʻi atu ai tā tātou ʻohipa. Te tumu, e tītau-noa-hia te mata e te rima taʻata, nō te arataʻi i te mau rāveʻa roro uira ʻāpī. Terā ia Homa, hou tātou ʻa fāriʻi mai i tā tātou nei manihini, ʻoia hoʻi, te faʻatere hou nō te tereraʻa faufaʻa Warren Dexter. Hoʻi mai na tātou i niʻa i te mau ʻohipa rarahi i te pae ʻau iho ā rā o te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa, tei tupu i te roaraʻa o teie matahiti, te haʻamaraʻaraʻa tute i niʻa i te māʻa e te inu tātiotahia, te mau rāveʻa nō te haʻamaitaʻiraʻa i te oraraʻa o te nūnaʻa, te faʻatoparaʻa i te moni hoʻo o te oraraʻa e te vai atu ra, pūʻohuraʻa tei faʻaineinehia mai e Mātai Horai. Mātou, tā mātou faito nā mua aʻera, teie nei, maraʻa rā mai te hota, i faufaʻa mātou, ʻimi faʻahou te rāveʻa nō faʻananea faʻahou tā mātou pape paʻari. Mahana mātāmua nō tēnuare te mana nei te faʻaʻohiparaʻa o te tute ʻāpī i niʻa i te mau inu e te mau māʻa tātiotahia. 15 i niʻa i te hānere o te maraʻaraʻa nō te ʻai māmau. Noa atu tā rātou amuamu te tuhaʻa rahi amuhia i te mau teitei, 1.6 miria, ʻāmuihia 2 miria maha, e ʻō i roto i te ʻāfata a te hau. E ʻere mea taui noa mai te reira, e mea moni atoʻa. Hōʻē teie te pōraʻi i te māʻa ānei, e inu ānei i te ara, e taui noa ʻōna te māʻa ʻaore rā te inu tāna e hinaʻaro oti atu ai, mea ʻōhie aʻe. ʻĀreʻa hōʻē teie te hāmani nei tāna i te fenua nei, e rave ʻohipa tāna nō te hāmani i te reira. Te auraʻa e piti ia tōna taime pau. Te fā te faʻatereraʻa Brotherson nā reira ai i te mau maʻi hururau, mai roto mai te tihota. ʻĀvaʻe mātiti auraʻa, pae ʻāvaʻe toe ra nō te tōmitera teitei Eric Spitz, hope atu ai tāna tau ʻohiparaʻa i te fenua nei. Nā roto i te faʻaauraʻa tuʻurimahia e nā tiʻa nei, ʻo te haʻapāpūraʻa ia i te turu a te hau farāni, nō te heivaraʻa tōpātiti fā i Tahiti nei, te matahiti 2027. ʻUa haʻapāpū mai te faʻatere hau tiʻaʻau nei te pae nō te mau ara moana, e te faito moni o te faʻataʻahia nō te matahiti, e te matahiti i muri mai, ʻua faʻatapeʻa maitaʻihia hoʻi. 2 miria e te ʻāfa, faʻataʻahia nō te mau paturaʻa. On a participé, et au final, on s'est pas retrouvé dans les recommandations qui ont été faites. ʻĀvaʻe mātiti noa, te hoʻo o te oraraʻa, parau fafau nā te pārahi e arataʻi nei te fenua, piti mahana matuturaʻa i te ʻāpoʻoraʻa rahi, 34 i niʻa i te hānere te taʻaʻēraʻa o te moni hoʻo o te taoʻa i te fenua nei, ʻia faʻaauhia i Farāni, 10 rāveʻa e matara mai, hau roa atu te hiʻo faʻahouraʻa i te tute i niʻa i te taoʻa, matuturaʻa manaʻo i te pae hopeʻa, tūʻati-ʻore-hia i te ʻōpupu o te mau fatu ʻohipa. ʻAita vau e pupuhi i te mau taiete rahi, tāʻu e hinaʻaro nei ʻia pāhono teie tute i te mau aniraʻa nō te pāruru iho ā ia i te mātete, nō te mau taiete rahi aʻe, e nō te mau taiete naʻinaʻi. E noa atu ā ia te maraʻaraʻa o te hoʻo, i Moʻorea i te ʻāvaʻe ʻātete, toru fare toa, ʻāmuihia, hau i te 20 tiʻaraʻa ʻohipa ʻāpī. Alors, personnellement, j'ai vu. Mea nā niʻa iā Facebook tōʻu ʻiteraʻa i te tahi pū nei rātou. 10 nō te tahi atu mau rave ʻohipa, e hitu atoʻa rā mātou e te taʻatoʻa nō Moʻorea iho. Te mātete o te ʻohipa i au i te moni ʻāvaʻe a te mau rave ʻohipa, rāʻuaruahia 3 miria i te matahiti, ʻia ʻāmuihia, 210 miria. Nō te fāriʻiraʻa manihini, 15 i niʻa i te hānere o te maraʻaraʻa o te rahiraʻa manihini, tei tere mai iō tātou nei, 84,000 rahiraʻa o rātou. Matahiti maitaʻi atoʻa rā nō te pā o te utaraʻa nā te reva. 1,600,000 o rātou, ʻia faʻaauhia i te matahiti i maʻiri. E nō te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa a te fenua, 3.2 i niʻa i te hānere te ʻāpī a te mau taiete. Terā ia te fāriʻi nei tātou i tā tātou nei manihini nō teie nei pō, ʻoia hoʻi te faʻatere hau nō te tereraʻa faufaʻa, Warren Dexter, faʻatere hau, ʻia ora na. ʻIa ora na, Jean. I tāʻu hiʻoraʻa i roto i teie nei pūʻohuraʻa o te mau ʻohipa rarahi o tei tupu i roto i tō tātou nei fenua, i te pae hoʻi ra o te tereraʻa faufaʻa, e ʻere atoʻa i te mea ʻino roa. E, mea tano, ʻua ʻite ʻoe, te tereraʻa faufaʻa roto i te fenua, te hōʻē, te taʻatoʻaraʻa o te mau numera, tei niʻa i te hōʻē faito teitei. ʻIa faito hoʻi ra i te tahi atu mau fenua ara moana, e ʻua riro tātou e numera hōʻē i roto i te ara moana taʻatoʻa i te pae tereraʻa faufaʻa mea maitaʻi roa. Noa atu terā mau parau mau faʻahaparaʻa, nō roto mai i te tahi atu mau tiʻa poritita nei, ʻaore rā mau taiete. E, tei roto ia tātou i te faʻanahoraʻa manahau nei, tē vai ra hōʻē pae, te hōʻē māuruuru mai te. Faʻatere hau, te tute i niʻa i te mau māʻa, te mau inu, tā tihotahia, teie te tahi faʻaotiraʻa o tei ravehia i te ʻōmuaraʻa o teie nei matahiti, tae mai ia i teie hōʻē matahiti, te maoro te faʻaʻohiparaʻahia, e aha te pūʻohuraʻa e tiʻa ʻia parauhia? Parau mau, i te hopeʻa o te matahiti 2024, ʻua haʻamaraʻa mātou i te TVA i te mau pape tā tihotahia. E 5 i te hānere te mātāmua, e 16 i teie nei. E ʻia au te mau numera i noaʻa mai iāʻu nō roto mai te pū douane, ʻaore rā te pū tītauraʻa tute, ʻua topa te rahiraʻa o te pape tā tihotahia e hoʻohia nō rāpae, ʻaore rā te hāmanihia o tātou nei te faito 10 i te hānere. Te tāpaʻo i teie topa atoʻa ia te mamauraʻa i roto i te mātete, te mea maitaʻi roa ia. ʻUa manuia ia teie nei ʻōpuaraʻa, tā te faʻatereraʻa hau fenua. Teie nei, faʻatere hau, haere mai na tātou i niʻa i teie nei ʻōpuaraʻa nō te faʻatoparaʻa i te mau tute, te tute o te mau tauihaʻa e haʻaponohia i roto i te mau taha motu, hōʻē i niʻa i te faito, hōʻē i niʻa i te hānere. ʻĀfea ia teie ʻōpuaraʻa e faʻahaerehia? ʻOia mau, te hōʻē ʻōpuaraʻa faufaʻa roa i haʻamauhia i roto i te tāpura faufaʻa i maʻiti i te haʻamataraʻa o teie nei ʻāvaʻe. Hōʻē i niʻa i te hānere nō te mau taʻa motu ātea, e faʻaʻohipahia te reira i te ʻāvaʻe nō Tiuare 2026, ʻia vaiiho paʻi i te mau taime nō te taiete nō te faʻaineine ia rātou, nō teie nei faʻanahoraʻa ʻāpī. Teie nei, faʻatere hau, ʻua faʻaʻite te mau tāvana nō Raro Mataʻi, Niʻa Mataʻi, ʻaita terā mau fenua, pae fenua mai e fānaʻo i teie nei faʻatoparaʻa tute, e aha te tumu? Nō te ture, nō te mea, mai te peu hinaʻaro e faʻataʻa ʻē te faʻaʻohiparaʻa te TVA, tītauhia ʻoe e rave i te mau tāpaʻo e fāriʻihia i te hava. E nō reira, mai te peu e rave ʻoe te tāpaʻo nō te mau motu ātea, e tano ia. Mai te peu e tuʻu ʻoe te mau Raro Mataʻi i te mea rā, i roto i te tuhaʻa nō te archipel société, ʻaita paʻi tano. Nō reira, nō te ture, ʻaita paʻi i fāriʻihia te reira nā tuʻu mai. Teie nei te faʻanahoraʻa faʻanahohia nō te mau taha motu, nō te faʻatoparaʻa i te moni o te oraraʻa. Tē vai ra te tahi atu mau rāveʻa nō te haʻafānaʻoraʻa i te mau fenua nō Raro Mataʻi, Niʻa Mataʻi, i te haʻamāmāraʻa i te pae o te moni o te oraraʻa. Te matahiti haere atu nei tātou, tē vai ra hōʻē puʻaraʻa faʻatoparaʻa tute, i te pae nō te TVA, e ara nō te Raro Mataʻi, nō te taʻatoʻaraʻa o te mau motu i Tahiti atoʻa nei. E aha terā mau puʻaraʻa rū e faʻaineinehia ra nō te matahiti i muri nei? Te rahiraʻa o te mau faʻaotiraʻa tā mātou e rave i te roaraʻa o teie nei matahiti haere atu nei tātou, tē vai ra te tauiraʻa o te mea, teie tute e vai nei i te feiā pātana, parauhia impôt sur les transactions. ʻUa ʻite tātou i teie mahana, teie tute, e tei niʻa paʻi te taʻatoʻaraʻa i te moni noaʻa mai, e ʻaita paʻi tāʻuehia mai te mau haʻamāuʻaraʻa. E tāʻu e hinaʻaro ʻia rave, ʻia rave atoʻa i te haʻamāuʻaraʻa, ʻia faʻatute noa te toea. E terā te faʻaotiraʻa faufaʻa roa te matahiti haere atu nei tātou. E noaʻa mai te tuhaʻa moni i te hau fenua, e tāʻu e hinaʻaro ʻia faʻatopa atoʻa i te mau tute e faʻatuʻahia i roto i te mau fare toa, te TVA iho ā rā. Tē vai ra terā tiʻaturiraʻa e manuia, e tū te manaʻo i niʻa i teie mau ʻōpuaraʻa? E, tei roto rā mātou i te tauʻaraʻa parau, te MEDEF, e te mau expert comptable, te vai atu ra, e tuatāpapa noa nei mātou e tae noa atu, pēnei e paha te ʻāfaʻaraʻa o te matahiti 2026, e tuʻu mātou i teie nei ʻōpuaraʻa ture i te ʻāpoʻoraʻa rahi. Faʻatere hau, ʻua tae tāua i te pae hopeʻa o tā tāua tauʻaraʻa parau, e aha te tahi poroʻiraʻa tē fātata ra tātou i te tomo i roto i teie nei matahiti ʻāpī 2026? E tahi, tē nō tōna i tātou i te hōʻē mea arataʻiraʻa haʻapiʻiraʻa pāpū, e taʻa noa tāʻu e tūtava noa nei te mau mahana atoʻa ʻia faʻatopa i te moni hoʻo i roto i tō tātou nei fenua, nō te mea terā tā te peretiteni e tīaʻi noa ra i te mau mahana atoʻa. E ʻere te ʻohipa taʻa ʻē, nō te mea, ʻoia, nō te mea ʻua ʻite ʻoe i te rahiraʻa o te mau māʻa tā tātou e hoʻo nō rāpae au mai, ʻua ʻite atoʻa tātou ʻua moni atoʻa iō rātou, nā hea paʻi tātou e faʻatopa i te moni iō tātou nei. Te reira te feruriraʻa i teie mahana, e terā tāʻu i hinaʻaro i, faʻatupu tā tātou iho. E terā te faufaʻa, te rāveʻa mātāmua ʻia faʻahotu paʻi tā tātou. Faʻatere hau, māuruuru maitaʻi i tō tāpaparaʻa mai i teie nei veʻa nā tātou nō teie pō, māuruuru roa. Terā hoʻi mai, hou tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai i Manihi, te faʻaʻapuraʻa poe, hōʻē teie o te ʻimiraʻa faufaʻa pāpū nō te huiraʻatira. E ʻere rā i te mea ʻōhie nō te feiā faʻaʻapu poe, inaha, tē varavara noa atu ra te pārau. Tītauhia e ʻimi te tahi atu mau rāveʻa nō te pārururaʻa i te poe pārau nō Manihi, e nō te hutiraʻa mai i te mau manihini. Teie mai te mau haʻapāpūraʻa a Merete Ato. Hau atu i te hōʻē tāpaʻo, ʻua riro te ʻunaʻuna o te poe pārau nō Manihi ei hiaʻairaʻa e ei tūtavaraʻa nō tōna huiraʻatira. Nā Fabienne e peretiteni nei te tōmite e haʻapaʻo nei te parau nō te faʻaʻapu poe. ʻUa haʻamauhia hōʻē tōmite i roto i te mau motu e pātia nei te poe. Mai te matahiti 2019, te haʻamauraʻahia tō Manihi. Rau te taʻata tei roto i teie tōmite. Tē vai ra te feiā faʻaʻapu poe, te feiā tautai, te taʻata e rohe nei nō te fāriʻi atoʻa i te rātere, te feiā pātia poe iho ā rā te mea rahi roa aʻe. ʻUa rau te mau fifi e fārereihia ra e te feiā faʻaʻapu poe i te mau mahana atoʻa, te fifi mātāmua te ʻereraʻa i te pārau. ʻAita anaʻe e pārau, ʻaita atoʻa ia e poe. E fifi rahi te faʻaʻāpīraʻa i te pārau nō te feiā faʻaʻapu poe nō Pōrīnetia. E hoʻo mai tō Takapoto i tā rātou mau pārau iā mātou, e faʻaʻapu fanauʻa pārau tē vai ra e Fakarava, rātou atoʻa e hoʻo mai rātou. ʻUa haʻamata marū te haʻapāutuuturaʻa i Manihi nei, ʻaita rā i navaʻi ra. Tē tiʻaturi noa ra mātou. Pour nous fournir les nacres, mais il y a espoir, il y a bon espoir. Taʻa ʻē noa atu te parau nō te faʻahoturaʻa te poe, tē rohi atoʻa nei te feiā faʻaʻapu poe nō te pārururaʻa i te tai roto. 80 tāne pehu i ʻohihia mai mātou, rohi maitaʻi te mau taʻata pātia poe, ʻua ʻohi mai rātou i te mau taura faʻatautauraʻa pārau i roto i te tai roto, haʻamārō. Terā tā mātou e ʻōpua nei e faʻaʻohipa i te matahiti i muri. Je pense qu'il y aura encore des quantités. I roto i te feiā e faʻaʻapu nei i te poe pārau, tē vai ra ʻo Angèle Mataoa, vahine pātia poe ʻa toru matahiti i teie nei. ʻUa ʻimi ʻoia i te tahi atu rāveʻa ʻē nō te faʻahotu i tāna ʻimiraʻa faufaʻa, ʻoia hoʻi te haʻamaitaʻitaʻiraʻa i te manihini i tāna faʻaʻapu poe, nā roto i te ʻōpereraʻa i tōna ʻaravihi. L'idée, c'est de partager vraiment Tāʻu i manaʻo e faʻaʻite i te mau rātere i te tereraʻa ʻohipa nō te faʻahotu maitaʻi i te poe. ʻAita te poe e topa noa mai, mai te reira. Mea maoro atoʻa te ʻohipa i muri. Noa atu iho ā te mau fifi e fārereihia e rātou, tē vai noa ā te tiʻaturiraʻa i roto i te feiā faʻaʻapu poe. Tā te mau rātere ia e ʻoaʻoa nei. Oui, tout à fait. ʻAita atu ai, ʻua ʻite au te huru o te ʻohipa faʻaʻapuraʻa poe, mea nāhea te tereraʻa ʻohipa, mea au roa, e ʻere roa atu i te mea ʻōhie. I mua i te aupuru pāpūraʻa i tō rātou roto, e vai ʻunaʻuna noa ā te poe pārau nō Manihi nō te hōʻē tau maoro, ʻo tā tātou atoʻa ia e tiʻaturi nei. Hope atoʻa teie nei veʻa nā tātou tei faʻaineinehia mai te mau pupu pāpaʻi veʻa e te feiā haʻapaʻo mātini. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai, roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni rautihia mai e Mika de Lattre. Ananahi e pō, nā vai te arena o tai haʻapaʻo mai tā tātou veʻa i te roaraʻa nō te hepetoma ʻāpī. ʻIa maitaʻi i teie nei ʻāruʻi, maitaʻi atoʻa i teie nei matahiti ʻāpī. Te aroha ia rahi, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.